Ima. Yɛ loo yɛ biɛ. How much is this one? Oh, biɛ nɛɛ 25. What about this? Nɛɛ biɛ nɛɛ lɛ hu aha ekome 15. Okay, what about this one? Biɛ nɛɛ lɛ 50. So, obaanyɛ oha mi enyɔ. Enyɔ etɛ. And this? Biɛ nɛɛ lɛ akpa lɛ etɛ 50. And this? Biɛ nɛɛ 500. What about this? Hey, Jesus! Owo mi jara lo, aloo akɛ, okpɛŋkla. Jesus! Go, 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 go. Ofainɛ. Ah, owula akpa ni baaye nii ami. Ofainɛ yoo, ofainɛ. Like, seriously? Owula maba. Why will you worry me this afternoon? I came before she came. Why, mi jara? Misumɔɔ nakai, yɛ kɔ ni kɛ fani mi kpa bo fa ofainɛ. You complain that Ghana is difficult, and see the way you are talking to customers. You don't do this in America. Excuse me. God have mercy upon us. Hey, American lady. Ile akɛ bilo nɛɛ kwa ajubo nɛɛ, kɔ yɛ trɔ. Hey, nya gbɔmɔ nɛɛ. Maba, maba. Biɛ nɛɛ ma wɔ nɛɛ, kɛ maba, mɔ yɛ sɔŋ, mɛni sane? She's stealing my phone. Amɛ, ina, ina, ina.